Lievo viwe, hau Akashvani Kohima, tsie puotei keba 6:15 te, süla Angami mhathochie sedetatuo, a rhenuo pie nyü bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko, Nagaland Ao Nganesa-e graduateko bu seyie pesiekecü mhatho nu kemeyie puo chülieketuo u melou nu rükra tuolie nu tarhoshü. United Nations Sustainable Development Goals seler district nu mhachüketuo la Kohima mu Tseminyu district-e rüchü tei pebalie. U mhi kechü kra baketa la Mon mu Niuland nu leshükiko khaketuo. Thedzeko pete kepushütuo. Nagaland Ao Nganesa bu ndu Chennai nu Vellore Institute of Technology, VIT, teicie convocation mhathochieu nu kepuso chü di diepushü mu VIT campus nu building kekhrü mhatho chüshülie. Puotei hau nu Ao-e kenei se graduateko kelushü mu convocation nu kephrümia kelhou nu rükra motaliekelho teisozha mu thedze these mhathochie puo chü di rükra si tuotaketuo kekreilamonyü hau kelhou mhatho dojüko petie lakeshü zasi puo üshü. Puoe hau u kelhou nu teisozha kerükrü puo kekreilamonyü kuokelie, mhasipfükelie, mu uthuo u la mu u khie mhu kebako pete la rei uthuo u kese tsi tsokelie thakeshü pushü. Süsie rei puoe uko bu puotei pete nu chüliekevi mu institution hau nunu sikelie mhasiko se di seyie pie siekecü mhatho nu kemeyie puo chülieketuo u melou nu rükra silie nu tarhoshü. Puoe we puotei huoyo kelhou teiu nu lhitholhie mu dorhü kesako la puo cha kekra khakeshü mu tsie u seyieu memia kezhü chau nu kerükrietho nu kholieketuo la thehie chükeshüko la puotei keviko chü pekrashüliekevi nu keba mu puotei hau geinu uko lietho pesieshü mu lietho khapie kekreimia tsüshüliekevi pushü. Siro puoe uko bu u kelhou nu khrielieketuo la thehie kechü keleu mu u keseu se ba zolie mu keze kro puo chü di mhachükecü do silie morokesuo rei pushü. United Nations Sustainable Development Goals, SDGs seler district thau nu mhachüketuo la Kohima mu Tseminyu District Administration kitsa nu Planning and Transformation Department nu SDG Coordination Centre ze kedzietuo di SDG District Roadmaps chü se parkecü gei consultation rüchü puo ndu DC's Conference Hall Kohima nunu pebalie. Diekepu tei kemeyieu sekeshü Deputy Commissioner Tseminyu Dr. Tino Chang-e district thau nu mhatho meza se bakelie mu pete bokecü development kemeyie se kezashü. Joint Secretary Home Hezu rei district kesa pesiekelieko la data chü kekreikelie kemeyie se kezashü. Rüchüu Nagaland SDG Vision 2030 Leaving No One Behind nu chüketuo mhicieko chükhrielieketuo la Kohima mu Tseminyu district la puo cha puo chü kemecü se parlieketuo mhicie mharhü se di pebalie. Mon town nu u mhi kechü mu dengue kechü kra baketa la Health and Family Welfare Kilonser P Paiwang-e ndu vo Mon nu mha rorieshülie. Dengue hau keyiekecü chü petsalieketuo la Superintendent of DH Mon Dr. Mireninla Selem-e District Administration, CSOs mu NGOko ze mhachükezhü pushü. Puoe tsie ketso Mon nu dengue mia 413 gei baketuo lekepesuo, mu mia 65 kechüu u gei baketa rei pushü. Süsie rei u mhi kechüu la thie nunu sede di tsiu khrü teisozha 25 ketso Mon nu leshüki pete khase batatuo üshü. Niuland Deputy Commissioner Sarah S Jamir-e u mhi kechüu la tsiu khrü teisozha 26 ketso leshüki khaketuo aza khashüte. Aza hau khakeshü leshüki nu kephrünuoko donu u mhi kechü hau keyie pekra se baketa la leshüki khakeshü rei pushü. Süsie rei DCi pusa di leshüki khakeshü hau Health and Family Welfare Department mu School Education Department ze rüchü tei pebakelie sie nu aza hau se parlie üshü. Sarah-e leshüki kha se keba teikiko kephrünuoko kerüguo la online nunu class ze balie morokesuo rei pusashü. Nietsie thedzeko Akashvani Kohima nunu dieyikeshü rünyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülie viwe. ndu Superintendent of Police, SP Longleng, Pritpal Kharu-e bu Phom Lempong Higher Secondary School, Longleng nu computer lab kekhrü mhatho chüshü. Lab nu computer set 10 mu puonya morokesuo pete sa di CHRP Apni Pathshala Mumbai-e SP Office Longleng mu Phom Baptist Christian Association, Phom Lempong Higher Secondary School ze kedzietuo di lab pu pesielie. Kharu-e kephrünuoko bu kemeze kemelou chatsa monyü u kevitho pie kemeduonya hako se dojülie di u society-u khruohilie morokesuo pushü. Higher Education Director Dr. A Shoga bu sokhrie chü di Kohima College Kohima-e Freshers Day va 54-u pebalie. Puoe Kohima College Kohima nu kepethamia vi rükrükecü bakecü la kephrünuomiako kemevi ngu philieketuo pushü. College chü pevi mu chü kehielieketuoe kephrünuomiako gei ba mu thehie chükeshü geinu khriekelie ngulietuo ükecü se kephrünuoko tarhoshü. Nagaland Department of Technical Education-e shüphrü teicie 2023 la Paramedical, Agri and Allied Courses mu NSEE 2023 theba la theza khakeshü candidate bu puo teicie rhiekeshü donu u institutes mu collegeko nu report khashülie morokesuo pesishüte. Department-e candidateko tsie mhodzü liekelie NSEE 2023 theba non-acceptance morei decline letter kehoupuorei lieliekelho pushü. Thedzeko tsite.